maes y Steddfod yr Urdd. Newydd wneud 2 set gefn wrth gefn. Un ar y llyfr perfformio, un yn dysgu Cymraeg. Sut ath i, boys? Eitha da, actually. Ni ddim really band acoustic, so o'n i ddim yn edrych mlaen yn ormodol wneud nhw'n Na. Eitha da. Ie, bach yn wahanol. Wel, nath rieni Osian mwynhau, so... Do. O'n nhw'n superfans mas, so... Na, oedd yn neis am eich roedd, Chris. Yn rocio bach a... Gar y cynnion i wneud y gwaith yn lle. O'n i'n gweld bod chi superfans yn y ffrant, reit yn y ffrant ar gyfer y set yn y cyfan hefyd. Fan club Mr Ross. Ie, O, ie? Disgyblion Gwendi Sgoed, so nes i weithio na am gwbl o fisoedd a maen nhw'n gystadliad i gael llwyfan yn y can actol, so rhagwch ar y Gwendi Sgoed. Da, iawn. O'n i'n gweld gang di eistedd lawr na'n gynnar ar gyfer y set, a ni'n meddwl, ti'n meddwl sy'n lain yn Na, wela i. Rodis. Da, mae'n neis gael fans yn dydyn. Ydy, mae'n good. Mae'n gwych bod nhw'n mwynhau yma. Ydy. So, beth sy'n... Da ni bod yn dilyn gyrfa Los Blancos yn eitha agos. Efo selar ers i ni ddarganfod clarach ar SoundCloud. Dwi'n meddwl ni wneud un o ddewisiadau 5 penwythnos ar y pryd. So, beth sydd bod ar y gweithio efo chi'n fwy diweddar? Da chi di mynd o'n nerth, really, do? Do. Gigon, tipyn. Nes i weld chi'n Comedy Festival, Machynlleth. Ie. Oedd yn really braf, so bawb mas i fas. Bawb tu allan, So bach yn... Oedd i warin iawn, so oedd i'n mwynhau, ie. Ie, ond mae lot o gig wedi bod yn ymlaen, mwy o gigs i ddod. Oedd yn neis fel gyda Machynlleth chwarae gig mas o fel y Cylch. Ie. Steddfod a chwarae clwb falle, neu'n y Parrot. Ie. Bach wahanol a dyn ni Leeds. Ni chwarae Paragraff a Papur Wal. Lan Leeds, pretty hynna. 30th of June, so a wedyn, mae 2 single dy mas yn un Cadi, Ganam, Ciosian, Clarach, a'i record fe Clarach, so... Yn y studio gyda stem o'r un Gwyn cyn, Stawrs Wely, fath fe lle. Mae'r sŵn byw di datblygu tyn bach ers ni, so oedd yn neis recordio fe mwy fel ni'n actually chwarae fe'n fyw nawr gyda Chris yn y studio fyd, so sŵn yn bach o wahanol. Yna mas ar yr 20 o hefyd. Gyda Libertino? Ie. Sut beth i gweithio efo Griff yn Libertino? Ffantastig. Mae just a kick yn y tîm ni angen weithiau, achos mae bands gwych di bod yn gyfyrddin am blynydde nawr, sort of byblo dan y surface, a oedd angen rhywun i just dod na, roi'r hwb na, mae Griff yn dod â elfen o professionoldeb, a mae mor dda gyda cysylltu gyda pob fel y selar a stwff. Ie, mae'n trefnus iawn. Just gadw nhw'n gwybod beth sy'n digwydd a beth sy'n cael ei ryddhau. Gret, na, mae angen rhywun i gadw trefn na o'ch chi fandian, does? Ie, rhaid i ni fi meddwl. Ac deri bach di ddech, a bo'na album ar y gweill, o bosib? Mae cynnion da ni. Mae deunydd i gyd na. Ffindo'r amser i recordo fe. Ni'n siarad gyda Chris Jenkins ar ei trial capdyddiadau lle mae'r pedwar ni ar gael. Gyda Chris ni'n gallu recordo'n rili gyflym fyd, os ni'n deall yn gilydd nawr ni di recordo cymaint da fe. So gobeithio bydd hwnna mas diwedd y haf, mwyn yr ugeiad falle. Gret, mi glwsoch chi'r newyddion yma. Diolch yn fawr iawn chi boes, pobl dros yr haf efo'r gigs sydd gennych chi. Gobeithio wir newch chi lwyddo gan mewn i studio i recordio ac edrych mlaen i glywed lot mwy gan Los Blancos. Black and red, they got the earth free.